الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فمعاشر المسلمين فإن الدين الإسلام من أكمل الأديان السماوية شمولية تشريعا وإحاطة وهو صالح لكل زمان ومكان وشان مهما تبادلت أحوال الناس وأشخاصهم وألسنتهم وطباعهم. قال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فلا كمالا من بعد إكمال الله ولا تماما من بعد إتمام الله ولا مرادة من بعد مرادة الله تعالى. أمبي الله تنو أمبا دميني أمبا يفضلي أمبا يني على في أكان كيشي كبواني ركون تورو منانك بارا جغو ni alay jomi kanda wore kanda bagay ni alay jomi fili kanda bagate sorola ambe sere amma shite minni bato tiala makka kani ala kelempe wute yo nyogonte alala ambe sere ya muhammad wala ka jondo ala ka chirendo kisini nema baka no temina ka boye silama jama aka do ni silamiya dina min fule ninye dina bora sanfe silamiya dina ye wode timelendo katema beka ale de labolendo katema beka ale de kasaria labolendo katema beka ale de kasaria be ko beta kateme sanfe dina beka ni silamiya dina abenya fambe abenya wakati be abenya yorobe abenya lahala bela hada madun kala halawu sansira chogo falela chogo hada madun yere falela chogo hada madun ka ewa langu anu ka kuma falela chogo hada madun yere dan chogo yele mara chogo ni silamiya benya fambe ni silamiya benya europe bena fambe benya lahala bedela ala de ko qur'ana kono shiden ka hiju laba ko biye ne alayin ka dina nya dafa auka njena naye aka silamiya dina ke dina ye nyinka nema nya timi auka balimau timmelite alaka timmeli kofe koy dafalite alaka dafali kofe jente alaka jen kofe de ala ko ale silamiya dina ko ya dafa ala ko silamiya dina ko ale ya timme ala ko silamiya dina ko ale jenanan oye ko de dina timmeli tala ka timmeli kofe dafali tala ka dafali kofe jente ala ka jen kofe masamin korota leno balmo ni silamiya min fule ninye ni mogo min ye ni silamiya inta ko mi nyamira naye chogomi jinya bonya bebi bolo jinya korta bebi bolo jinya dafa bebi bolo mogo were de mako bese silamaw ma ko tunte se mogo were ma umar ibn khattab yode fo nahanu qawm ajana allah bil islam famahama btaghayna li ijjatu min ghayrihi ajallana allah umar ibn khattab ko awnya mogo de an silamaw awnya mogo ye ala yam bonyani ni islamiya de ni mogo ku be bonyani korta ni fe ngore la minte islamiya ako ala bi dogoya umar ibn khattab amirul mu'minin amba fu yecinya fo awun islamiya fale qawaninul wadiyya an islamiya fale luwala an dogoyara an islamiya fale lifestyle an dogoyara
أن إسلامية فللديمقراطي الأندغ يرى عمر بن الخطاب نحن قوم عجنا الله بالإسلام فمهما ابتغينا لإجة من خيره أجلنا الله سلاما أني كوي بكورتاني بنياني نفيونغو في الله دوكو كولوكا نسلامي الدين انتلا بدغيا بل من قود ياتو قرانا كونو على يفين شغي دفو كتيدن نيامريا ko ako ofonye ko ni mugo ofin shegi ni yode kanu kateme alaka ko kanu kateme cidenka ko kanu kateme jihadu kala kasirala ko iki shigi kale alamma kono ko abe janga kata jigika balma ko shegi silama kun folo ye ala korota ka ala kanu o ko sheginka uye ciden kanu ko sheginka uye jihadu kanu ko sheginka ala yuddemaye fanga duma ne ciden kam manton laba uye fen shegin kanu bila ala kanu nye uye fen shegin kanu bila ciden kanu nye uye fen shegin kanu bila jihadu kanu nye ala ye janga katani boneni doyama jiguka qala ta'ala قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها والتجارة تخشون كسادها ومساكن تردؤونها أحب إليكم من الله ورسوله والجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين بل يقول تعالى آمر رسوله صلى الله عليه وسلم أن يتوعد من آسر أهله وخرابته وآشيرته على الله ورسوله والجهاد في سبيله بل من آية كنو ألا يا كتشيدن يا مريم مسمين كروتا لنو كو أكاك كنكاريدا مغويه mogo min yi ka dembaya bila ala kanu ye mogo min yi ka dembaya kanu bila ciden kanu ye mogo min yi ka balimasuru kanu bila ciden kanu ye mogo min yi ka dembaya ni ka balimasuru kanu bila jihadu kanu ye ko ala ko ciden ka kankari daye ko e yi ka keta ke ko yi ka sigi kale ala makono ko abena menkila kul mamrafuye in kana abaukum na yasuru awfau kele wa abunaukum ana den fula wa azwajukum ana furumuso saba wa ashiratukum ana ka kabila nani wa amwalu iqtarafutumuha anin nafulu munun nayu bara wa tijaratu taghshawuna kasadaha ani jagoni sanni fere min nabe shira kana perda kan nafulu kana nagashi wa masakinu taridaunaha ani sonyuma munu nayu jo abake kan ni sonjanu ye ni nununde yaw sugula kabo alakoma ahabba ilaykum min allah ni nununde kadawiye kateme alaka wa rasulihi ni nununde kadawiye kateme cidenka wa jihadi fi sabilihi ni nununde kadawiye kateme jihadu kala kasirala alako awya ka barake fatarabbasu hatta yati Allah bi amri me ayem makronike fo wakati minne alaka nyamaru kambe na o makaw halaki aw ya takede ayeshigi kanne alamma kono bena minke awla wallahu la yahdi alqawm alfasiqin ala sagirake utigla mo ke fasiquye ko alate fasiqi kanda bal mo hadama de fakira chogo kana kanu kateme alaka kana kanu kateme cidenka kana kan nyamaruka ndila alaka nyamarukanye kana kan nyamaruka mila cidenka nyamarukanye dombo o chogola furumuso bo chogola balima bo chogola kabila bo chogola abaukum wa abunaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن تردونها فين شقي ديدو فين شقي آيات دامنا فاودلا كان الدو كان بالي مولا كان فرموسولا كان قبيلة
kana nafolo min ya bara kasoro kana sanni fere mi ibala ni be sirade ko kana predi ola kana yeso mununjo ni ulude kadi awye kateme alaka ayi shigi kanni ala makono kin kanya maryam makono wodi yato mbalimaw ni fe shegi min fule ni nye mo shikana nunun kanu bila alanye kanu bila alaka chidenye kanu bila jihadu nye alaka shirala وما كان للمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم خيارة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا فقد ضل ضلالا مبينا ala ko te daga mu'mini cema ani mu'mini musoma te daga wiye ni ala na cide nye ko mi latige kabila yoromi au ka akan nin dungo ko ola o te daga awiye ni mogo ye ala soso ye ciden soso i filila filimin bangelendo awan balimaw silama manto jiyan laba ciden kam manton ka wakati laba ambe kumasuli la ambe dogoyama la ambe fanga bala ni fanga te silamaw la to te silamaw lo te se ka foyi nyanabo anye ni segide kanu bila alanye anye ni segide kanu bila cidenye anye ni segide kanu bila jahadunye ala kasirala قدر لنا عن عبد الله بن هشام يقول كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ويده بيد وهو آخذ بيد عمر بن الخطاب فقال عمر بن الخطاب يا رسول الله والله إني أحبك من كل شيء إلا نفسي قال لا والذي نفسي بيده يا عمر حتى أكون أحب إليك من نفسك قال الآن يا رسول الله والله لأنت أحب إلي من نفسي قال صلى الله عليه وسلم الآن يا عمر عبد الله بن هشام ko dondola ko ulunu ciden be nyogon fe umar ibn khattab bolo be ciden bolola umar ibn khattab ko cide ako wallahi ne bi se kateme fembeka fonyere ku a cidon ko umaru ako ayi ikalli mana inte se ka dafa abada foy kanne kanu kateme hari yere kunde ka umaru ko wallahi ciden kalnani alaye sisa mbi kanu kateme hari yere kunka a cidon ko umaru ma ko sisa de ikalli mana ya dafara aliana ya umaru sisa de kalli man yaddafara ciden ko sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in ciden ko aw dola kele aw tisaka ke mu'mini dafalanya abada fa kanne ciden de kanu katema bange baga fulaka akin kanu katema deunka akin kanu katema mogobeka wa qala sallallahu alaihi wasallam ثلاث من كنا فيه وجد حلاوة الإيمان كيدن كو سبا جوغو سبا نو ينيغون سورو مغمين نايبل لمن يدى مصرو أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما فلو ألانا كتشيدي إكار نونو فلاد كانو كتم فنبكا alani ciden kanu kateme yire kunka ikanu kateme ka bange bagaw ka ikanu kateme ka balimaw ka ikanu kateme deun ka ikanu kateme ka furmuso ka ikanu kateme ka kabila ka ikanu ukateme ka nafolo ka fembe fokal alana cide ko de kanu kateme fembe ka kele fulana wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah ani kam mo kanu ikana kanu foi kama ni alate ikan mogo kanu silama nyuma ika kanu ikana kanu foi kama ni alate ni nye fulana wa an yakruhu an yauda ila al-kufr kama yakruhu an yughjafa fi an-nar anika ko ka kafiriya ko kasabi kata kafiriya ma ko min ni ba ko ni tafi ka fili tasuma kono chogomi ika kafiriya fana ko o chogo kelena ciden ko ni fel saba ko nin nunu nye nyogo soro hadamade la damu min belli man yala ibaso awal balma doni ke bawu ya yira silama manton be dogoyama min na jiya kono anambe lafu min na jiya kono asababu foro e munye al-jahl bi ahkam ad-din al-islam silamiya jahiliya ni silamawte
ewa silamiya ka kiru don utu ka silamiya don silamu kan lafu folo sababu ode parce que mbalmu sababu be fo silamiya lafuli sababu la abe jubajuna kunkolo jahiliya inde jahiliya amma ala do akan ka do cogomi amma ciden do akan ka do cogomi amma ka dina do akan ka do cogomi donc sababu in to be bora ode kono ni ya yi fa bila ciden yi fa bila ala nyewo jahiliya inde ya Allah shimo ite ciden do de ite ala do de ni ya yi dum bila kanu bila ciden ka kanunye jahili de ye ita do de wo ni ya ka balima kanu bila ciden kanunye ala kanunye jahiliya de Allah shimo ala ye minye to de do ciden ye minye to de do ciden ka koy minye to de do ni ya ka furmuso bila la ala nye ka bila ciden ye jahiliya de Allah shima ni ya kan na fulo kanuna kateme ciden ka kateme ala ka kateme jahaduka jahiliya de Allah shima ni ya ka sanni fere ni ka jago o kanuna kateme ala ka kateme ciden ka kateme jahaduka jahiliya de Allah shima ni ya so munun jora o kadiye kateme ala koka ika so jole nunun kadiye kateme ciden ka ni ciden ko ika so jole nunun kadiye kateme jahaduka la ka sirala iye jahili de ite dina de do ite ala de do ite ciden de do jahiliya de be nunun la semo mahadamad ewa mbalimau awa ka hadisa wure faraninka ciden ko yushiku antada alaykumul umam kama tadal akalatu ila khashiatiha وقالوا من قلة يا رسول الله يومئذ قال بل أنتم كثير ولكنكم قساء كقساء الشيل ولا ينزعن من قلوب عدوكم المهابة منكم ولا يغجفن في قلوبكم الوهن قال قائل وما الوهن يا رسول الله قال حب الدنيا وكراهية الموت دوندولا تشيدن بي سيبو تشيلا أكو أكتلي jinya kafiri bebe nyogon wele au silamau kama a kafiriyo a munafiqiyo a bidamugo jinya kafiri bebe nyogon wele au silamau kama komi dumuni kelaw ube nyogon wele kanu ka dumuni la minan kono chogomi ka be du ka bola pew kafiru fana ube na nyogon wele au kama soni kaw silamau kele kaka nafulu minawula kaka jamanau minawula kaka dew minawula kaka muso minawula kaka sariyaw minawula kaka tabulo minawula komi dumuni kelaw be dumuni du ka bo minan kono chogomi cidon ko soni o benake o de shebo sigile fo bagado ko cide ma ko o do anka dogo de wa ni kafiru be nyo wala kama kana ninkanna o do anka dogo de wa cidon ko yide ado akacha yerede ma akacha ya be ko mi ji kankade tanke nin nafate awla akacha ya abe ko mi ji kaka akacha ya abe ko mi ni ji woyo nana nyama min ba sanfe na be bo min kalama kankai ni nyama aba be fili kerefe ji lankolon be to foyti aka ako o do ko silamiya cha ya la akacha ya li bo chogodela abe ko mi ji kanka abe ko mi nyama de tanka kacha dugu kolo kamin nafate awla himbalma badri do che tani saba che keme saba ni tani saba wulu de sera che bakelema che bakelena kallabe che keme saba ni tani saba kele minatu bolo labbentu bolo uma bo kele yere kama no sera che bakelema munya ke limaniya dafale alnya serenya dafale ala ko haqiqatumbe me miliyaru de fule dugu kolo ka silama wula nu jora sefan ka teci munyake dinate tauhidi te ciden ka batolu te fin shegi min fora o bilala ala nyo o bilala ciden nyo o bilala jihadu nye barikaw banna pew ji kankaw awa ciden ko hadisayna ako au ka siranya min baw dusukun kono aka jugu dusukun kono ala be silamo siranya fosi kabo kafiru dusukun kono au silamo dusukun kono na ala be lafu fila kono uko lafu nyemunye ako jinya kanu aninte sayafe ka sayako jinya kanu ani ka sayako awa silamo cidenye ni hadisa min fore silamo fule ka nyanama yaninde kono sisa silamaw be jinya fe kateme kafiru ka
ube dinya pe kateme mushriku ka munu nyere ko tawhidi de munu nyere bu dambe kata sunna made ulu yere de be dinya pe ka dinya kanu kan nafolo kanu kateme dinya hada madembe ka ulu yere de be sira sayanye ka saya ko nu ta pe kateme dinya hada madembe ka au be nye siro aka dina la chogodi akalla fu sababu fuleninde ciden ko dinya kanu ani ka saya ko en ko seba do nu do na kelela seba do aye cide nyinin ka ko nin do na kelela insaram betami akwari janna aya ka tamaro bo ko abudu aye tamaro nunun fili akon nin ko ben nunun dun ka sibe janya aye tamaro nunun fila do na kelela uya faga me silama juma be faga fesa sayafe jiya kadanye ante sayafe awa ciden kan kala fu sababu do fule jiya kanu ani saya koniya ni silama koni jiya kanu doro ikama ko besara ni silama koni sirana saya yima ko besara la fu bebi so kuma suli bebi soro silama fule ode kono donc mbalmo silama kan la fu min banka de kuma suli min banka de namba fe kanyenyini kan firifiri kambe chogo ya wore nyina dade ayi fo inna allaha la yuqayyiru ma bi qawmin hatta yuqayyiru ma bi anfusihim ma bi anfusihim ambe yere firifiri min na kwambe ta an kari sira kura munu na kwamba nyere nyine de ayi bana donna fura be yoro juma ko shegi minde anyo kanu bila ala kanunye ko kanu bila ciden kanunye ko kanu bila jihadu kanunye ko shegi minye nyanyu suganti alaka ko shegi minde nanyu suganti ciden ka ko shegi minde nanyu suganti jihaduka fo anka sagi ka bo o ko shegi de la ka ala tabila unye ka ciden bulunye ka jihadu bulunye fura fulo yode fura fulana silama fo kan ninja kanu de fili ka ba dusukun kono fura sabana silama fo aka jafariya kata saya indema jihadu kan nyanyini jihadu be ke chogomi silama jihadu fo de kake barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al dhikri al hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum li sa'il muslimin min kulli janbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تبايعتم بالإينة واتبعتم أجناب البقر ورديتم بالجر وتركتم جهادا سلط الله عليكم الجلة لا ينجوها عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم. أيني حديثة فناي أنك كرمو كي شيخ الباني تمامو يا فوكا نينكا كم من سلامو لاف سلامو بني لاف مني دوغياما من مumbu ولا أكو سلامو كاللاف سببو فين سبا مبي آية كلم فواوية أني حديثة فلا anye aya min fo ko shegi mi bi ni hada madon yu kanu bila ala nyani cide ani jihadu ani hadisa mi ambora ala ni ciden ko kafiru bena nyogon wole au kama ani ni hadisa mi ambala ako ciden ko ni aye sanni ferewu ke sanni ferewu yaw sugula sanni fere kanu jago kanu kama nafolo kanu kama aye sanni fere uke fo fere chego munumbe hada madem bila iribala atara uluke bayli yina yimunye fere de do kata iribama e kana mugo do ma shi sabe mobili fere kara sannana yika mobili kele yika fere ma awa kon yanyi mobili fere ima jurula million kele kalo kele ibenin ka wori sara o yoronin kele ema mobilin tade aba nola de esagira ka fo ko mobili tigima e wanne fona mobili fere ema wa keme ani wa bisegi mobili tigibe wa keme ni wa bisegi konte ka di ema ibeta ni asaratira kalo minna eni million kele mbena
nin de bayli ina abe komi ina na jurude tabolo wa kemeni wa bisege ni ba sara milon kele me aye mobili ndo koina ka koy latunu mogo la ka ke komi sanni fere ka sura kala nyini ribade ciden ko akon naye nin fere sugu inke asugu la nani sanni fere ka wori kanu ka nafulo kanu fo abe fere sugu dode ke munu nye fere kata iribama ayo ke watiba atuma jinabal bagari atugura misu ko do yen ninke seneye ka sarike misimula sari mina lembe misi ko fe aba nofe waradaitum bi jari ajina ni senayin de senayi nyaw sugula kabo ala ka koma senawu nyaw sugula kabo dina koma wa taraktum jihada ayat jihadu to ala ka sirala sallallahu alaykum julla na yen nunun ke ala be dogoya mado bilauka la yanzuha ankum hatta tarju ila dinikum wa dogoya mai inte foshi ka go ka bara fauna sagira kata ka dinama don ke bon do konni hadisa sarahula konni hadisa kankari magelende hatta tarju ila dinikum jamboran ka dina irela jamin ko sugu bi hada madin sugula fo be ke sababu kila boy ka dina irela ita kalama parce que kiden ko hatta tarju parce que ya irai bora hatta tarju ila dinikum ni nunu nyaw sugula ka bo ala ka dina ma ka bo ala koma ala be dogoya mado takabila auka o dogoya ma inte fosi ka bo ka bara fo naw sagira kata ka dina ma donc mbalmo islamo dogoya ma min be islamo ka dugu kolo ka foita nyana bombe sagi kata dina de ma ayedo votu lawo ota nyanabo ayedo politiki lawo ota nyanabo siyasa ka kew ota nyanabo aye gere fama wala ota nyanabo anni kafiru ka fara nyon ka puran ka fanga soro ota nyanabo sunnani ewa mu'mini yani limani yani mushriki ka fara nyon ka ota nyanabo sunnani bid'a ka fara nyon ka ota nyanabo hatta tarjiu ila dinikum fanka sagi katanka dina indema salafu salihu tumbe chogomide sebo tumbe chogomide tabina tumbe chogomide tabina tumbe la hala minade mbalimau silamau hode ka kala ko do ko nyanyini ka barake noye ka welele ke katoma tora ban soro kono ka sabalo koro o kelem tawdi be siga silama nyanabo lan yasilhu li aghir hadhihi al-umma إلا ما أسلها في أولها إمامنا مالك يورف رحمه الله أقول نسلام منتو أو تسكى فيك كو أبي سلاميات دلا أويه فمنتو فلو يمينك نايودك منتو فلو يمين سلامين دلا نيشوغو يمين يده إمامنا مالك كو منتو لبا ناما سلاميات دلا ني أوشوغو ده نايف شرا شراتا كو أبي سلاميات دلا ناياتين يوغلو manton folo yeni islamiyat dilani tawhidi de ka islamiyat dilani sunna ka islamiyat dilani salafiyya sebo ka famu sebo ka aqidaw sebo ka barachugo silama manton folo tabina kana fo haruna rashid tile uye islamiyat barade comme islamiyat manton folo ye islamiyat barachugo me wodi ato haruna rashid tile la tanke fangatum be islamiyala ni kabano ewa bolito temenaka haruna rashidi ko yasoro silamo ka nyemado abafo kabanogo tayi ka jibo yorola yoro minye dia ibe seneke femmi mboye abe sama kana nemaya parce que yasoro jigu kolo beba bolo fanga be silamiala ala ko silamiya ka ke chugo me abo chugola kiden ko ka ke chugo me bo chugola ala ye fanga duma uye dugu kolo mara ni kabanogo temenaka abafo ta yoro min kade tika jiboye ni seneke femmi mborani ye o seneke fembe sama kana abena an soro sigileya tayi jibo yoro la yoro min kadiye ta hawla wala quwwata illa billah himbal musliman ka sagi kata alama silamiya kono la sisa pensege min fule suratu tauba kono ni mugo min man nunum bila alanye imu bila chidenye imu bila jihadunye illa marahim rabbi tawhidi desera kata muso bolo faawu bolo ne fa maso ne fa kon kana nifo ne fa kon kana ke dina desera ka ke fa ko
dina desira ka ke denko dina desira ka ke balimako dina desira ka ke furmusoko duna desira ka ke ni kabila koye konte se ka bonka kabila la ube ni eko tawhid eko sunna anka labo kabila kono dina karila dina desira ka ke nafulo ko nafulo nyini ni ko nin fere sugu haramu ye ni ko nin iriba ko ale ba bede haramu ya mene ciyana ka karamo ke ka kuma ka grinema ale ba bede haramu ya bidiya haramu ale ka koyi wode mene aka ko ka giri la hawla wala quwwata wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun hada madem madafoi kam ni jiyanya ma kono foka ala kelem tawde bato ni ala ta fora ka gele ni ala ta fora be haramura ni ala ta fora be kera bidiya ka surawu madafoi kama foka ala bato amada jiyam kama hada mada dara min kama desira ko ke aw bolila fenno fe min dara kama ala fana ya tila awla ni sene min fulen ni burusu ni feuna ni ala sosora nu ye muso lankolo ka bo kata sene yere wala muso ni chew be nyagambi fi ambela ala sosona la kuta beke mu nyanaye anye musoro sene la ni sanji madesede ni sanji nana sami ala be kono fana nati kam masiba fara masibaka ni sanji dese fule burusu la do ka sanji wele chogo kera dundun foye muso na wuli be dugu munumunu kulu be sanji nyini do ta kera ina wa muganta kata do bandi do tege ko be sanji wele uluye do ta kera ko kono nana aye saw duru bo kono da kamina kono da be awde bolo sana ka kono da mina ta ge kata anana munna ni pembe shebe awye kono nana munna janko aka damina silamo be kola be foni ala ya nyuma mbwala de ima ya nyam kun fani sine mina ala sosora sine kama ala sosora jago kama ala sosora sojo kama munya na foi manye mugo shilla fi alenti far kolo da be kono na filile be ni bana be degunen bi nina fonka saki kata alamudima fonka saki kata dina de ma oda ya furay inna allaha la yukhayyiru ma bi qawmi hatta yukhayyiru ma bi anfusihim sagi konyuma kata alaka dina mambal malako no yanye ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين